Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka talbay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntagalbay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. Tudikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba, Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang, Joey! si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Bilang sarong programa Serbisyo Asin Riparo
ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo asin riparo, serbisyong totoo asin riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo asin riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa serbisyo asin riparo. Tigdisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo asin riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo. Serbisyo asin riparo. Serbisyo asin riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, syudad nin Tabaco, probinsya nin Albay, syudad nin Legazpi, Ligao. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao. Good morning! Magandang umaga po. Sis Mati Maranyo, good morning. Kay Sir Bronx. Kay Madam Maylene, good morning. Ohayo gozaimasu. Diyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Kay Sir Onan Kamo dyan sa Tiwi, good morning. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Riparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Martes. Tama, Tuesday na. Petsa 27 kang bulan na Mayo taon 2025. Sabayan po nindo ang sa indong lingkod, sarong oras may kabanga kita. Magre-restoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana. Sa satuya pong palibot, siyempre sa mga nakakalapuyan kan sa indong lingkod. Apuera po yan kan mga pigpapaabot man po nindo digding mga riparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Oy, duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, May 27. Maligayang happy birthday! Happy na birthday pa! Siyempre sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. O
di dispiras ngunyan dyan sa barangay San Vicente. Kan syudad nin Tabaco, ano? Dispiras na ngunyan sa barangay San Vicente tabi, Manong Bronx. Aday nang ganido paglingawan na sa kuyang perming tugon ha. Iringatan ta po ang satuyang mga sadiri. Wara man po kibang maingat kan sadiri ta kundi kita man sana. Daman po sa may mga kamunduan ang samuya pong pakikidumamay sa may mga kasakitan parahay na tabi ka mo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan. Ta siya man sana po ang nakakaaram kaya. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. I-guide mo po kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong makalikay po kami sa kasalan sa samuyang mga tuga asin sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok, nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Amen. Mga tugang, mga kabayan, check-in po muna sa indong lingkod. Ako tabi si Manny Moxeya. Si Mr. Hulbutana tabi ni. Ang sa indo pong servidor asin taga-Riparo. Live na live sa Bicol Net TV kasurog kang mga Bicolano worldwide. Sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon, ni SM Sir Tony. Kasabay tabi ang bilog na tropa. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayanan, gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal tabi ang kidit. And bawal po ang ma-stress sa mga panahon pong ini. TV. Bakong ngayon tabi manong unan na kamo dyan sa tiwi kay Sir Jonathan Mondragon, dyan sa San Francisco Institute of Science and Technology, dyan sa TESDA. Maray naga po sa indo. Mabuhay po kamo dyan. O, kumusta? Martes na. Uy, salamat Lord. Naguran-uran tabi kami digdi Prime. Digdi sa probinsya ni Nalbay. Kaso bagong maagahon, may mga pag-uran-uran. Kay Prime sa Roscaliosea. May mga pag-uran-uran digdi Primes na dugdug lamang sa mga masitas. Tabata, grabe ang problema sa tubig. Thank you, Lord! Di bata, grabe ang alingahot, grabe ang init. Maray na ining medyo pigtatagauran kita, no? Langinit. Ano ang nangyayari kan sa tuyang signal? Ano ang nangyayari kan signal ta? Napuputol kita. Napuputol ang sa tuya. Napuputol ang sa tuya signal.
ay napangyari naman ini sa matakon. O, kumusta tabi ha? Martes na kita ngunyan. Disperas na dyan sa Barangay San Vicente. Ano, bata, pigdadarayo bagayan na lugar na yan. Lalo na pag First Friday, ano. O, di happy fiesta na sana sa mga taga San Vicente, Tabaco City. Kumusta tabi ka mo dyan? Bikini men. Ako, pag inimbitaran ako, ang problema, dahil man ako nag-atindira, di dahil man ako minaabot. Pero pwede man ako magpasyaron. Ma'am Gina Balangat Balistoy. Ayaw, pwede ako magpasyaron. Pwede ako dyan sa Latik, Ibos, Binutong. Mga native sana. Ayaw, fight ako dyan. Tapos sa mga boroboko salad, lichipla. Yan sana. Pero pag karne, pas mo na pas. Yeah. Anan mga reparo tangon niya na Martes? O ni makulog na naman sa payo ini. Ang singil tatabi mga tugang sa konsumo kang kuryente sa aliko. May paglangkaw na naman ngunya na bulan na Mayo. Paano ka ini? May paglangkaw na naman so konsumo ta sa aliko, Sir Jonathan. Maray kayo ni magsular na sa nakita. Siguradong may maaray na naman. Ay, Diyos ko, na sana. Ata ngayon naubos na supaipit. Paano kay ni ang babayadan ta kay ni ngunya nakatapusan kang Mayo o kaya first week kang June, may paglangkaw na naman. Maray pa masagala na sa nakita. Ma'am Mary Jane Balingbing, good morning. O 27 sagala ang kaitra sa Albay Grand Santa Cruzan sa maabot na Biyernes. Digdi po sa probinsya kang Albay. Mailing daw ako kay ni. Kay Sir Jonathan Losada Cura, good morning. Anay ni tabi digdi sako tabi boss. May ano kita diyan. Presyo tabi kang buhay asin karni kang oreg. Digi sa Bicol region aramon ta daw kung gura nuna. Ang presyuhan kang buhay na oreg tapos karni digi sa Bicol region. So city ordinance kang tabako na nagbabawal po sa mga minor de edad sa pagbakal nin alak. Aprobado na po kang sanggunian panlalawigan ng Albay. Iyo. Nga tapig susugo nindon sa indong mga chikiting magbakal kiala. Sisay man yan suguon. Igwa naman kayo ni pati sigarilyo baga, di ba? Nganoy. Badaw ngayon duman na sigarilyo. Pero sa mga barangay baga, sinugo mo suaki magbakal kiala, papabakalan man. Bako ngayon Sir Jonathan, ang pigsusurugo bagakan mga magurang pag nagirinuman so mga aki. Bakal daw ngayon oy kay bilog duman sa tindahan. Sabayan mo naman niya ki sigarilyo. Ano niya na-implementa rin sa barangay. Ina. Oy, may maray na bareta, igwa naman kitang nasungkit na 2 gintong medalya. Duman sa nagpapadagos na palarong pambansa. Duman sa Ilocos Norte. May 2 naman na gintong medalya ang Bicol. Yo. O, yan tabi mga tugang mga kabayan sa toyang repararon nyo niya na Martes.
Digdi po sa laog kan sa tuyang programa. Ano tabi? Piyesta dyan sa Indo. Piyesta sa aga. Nan maray kini. Sain kita mapusing. Dyan sa Barangay San Vicente. I-chat mo ako. Tamapusing kita. I-chat mo ako. Malay mo, makadyan ako. Kaya lang, baka makadyan ako dyan sa bagong tinampo baga dyan. Taga-jogging-jogging lamang. Dahil ka man nga makajaging-jaging dyan, tapakajaging mo, mabakal ka, dakulo nakakanan. Yan sana. Imbis nga magniwang, lalong nagtataba. Majaging-jaging ko, no. Dakulo na bakalan, sigang kaon. Yo! Alas 7:17 ang satuyang Philippine Standard Time. Aramon tado tabi mo na ang sitwasyon. Aramon tamunan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Natata may mga pag-uran-uran kita ngunya na aga. Yo. Sige, kuwanta mo ng linya kang Pag-asa. Pag-asa, good morning tabi Pag-asa. Magandang umaga mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito ng ating update sa magiging tayo ng panahon sa susunod na 24 oras. Bumaba yung axis ng ITCZ at bahagyang humina yung epekto nito dito sa area ng Visayas. So nabawasan na yung mga pag-ulan na dulot ng ITCZ, pero makikita pa rin natin dito sa ating latest satellite images na may mga makakapal pa rin tayong kaulapan dito sa kanlurang bahagi ng ating bansa. So dahil sa ITCZ, itong Intertropical Convergence Zone, ito nga yung salubungan ng hangin mula sa Northern at Southern Hemisphere. Yung area na kung saan nagsasalubungan yung hangin, nakakaroon tayo ng mga kaulapan. At ngayong araw, itong ITCZ magdudulot ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at mga kalat-kalat na thunderstorms dito sa bahagi ng Zamboanga Peninsula, Western Visayas, pati na rin dito sa area ng Palawan. Samantala, sa nalalabing bahagi ng Mindanao, ITCZ pa rin yung umiiral, pero mas maaliwala sa panahon na ang ating mararanasan. Sasamahan lamang yan ng mga pulupulong pag-ulan na may pagkulog at pagkidlat na dulot ng thunderstorms, especially sa hapon hanggang sa gabi. At dahil naman sa isang frontal system, ito yung boundary ng mainit at malamig na hangin. Dito sa extreme northern Luzon, makakaranas tayo ngayong araw ng mataas na tsansa rin ng mga kaulapan at pag-ulan. Sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng ating bansa, so sa rest of Luzon at sa rest of Visayas, ay mainit at malinsangang panahon muli ang ating mararanasan ngayong araw. Pero pagsapit ng hapon hanggang sa gabi, maghanda tayo sa mga tsansa ng mga biglaan at panandaliang pag-ulan na dulot ng thunderstorms. Sa kasalukuyan, wala pa naman tayong minomonitor or namamataang low pressure area o namang sama ng panahon na maaaring makaapekto sa ating bansa sa mga susunod na araw. Para naman sa magiging lagay ng ating panahon ngayong araw dito sa Luzon, so Metro Manila at malaking bahagi ng mainland Luzon. Ngayong araw, asahan pa rin natin itong generally fair weather. Maaliwala sa panahon pero hindi nangangahulugang wala tayong pag-ulan na mararanasan. Itong area ng extreme northern Luzon, Batanes at Babuyan Islands, asahan nga natin, especially mamayang hapon hanggang sa gabi, ang mataas na tsansa ng mga kalat-kalat na thunderstorms dulot ng frontal system. Maximum temperature forecast para sa Lawag ngayong araw, posibleng umabot ng 34 degrees Celsius. 37 degrees sa bahagi ng Tuguegarao, 25 degrees Celsius sa Baguio City, 34 degrees sa Metro Manila, 32 degrees sa Tagaytay, at 33 degrees Celsius sa Legazpi City. Dito naman sa area ng Palawan, Visayas at sa Mindanao, itong ang bahagi ng Palawan at itong western sections ng Visayas at Mindanao, kahit na humina na yung epekto ng ITCZ, makakaranas pa rin tayo ng mataas na tsansa ng mga kaulapan at pag-ulan ngayong araw. So muli itong area ng Palawan, Western Visayas at Zamboanga Peninsula, maghanda pa rin tayo sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na kung tuloy-tuloy ang pag-ulan na ating mararanasan. So nabawasan na ngayong mga pag-ulan na dulot ng ITCZ dito sa rest of Mindanao. Gayun pa man, itong area ng Southern Mindanao, dahil nga sa mga nakarang araw, nakapagtala tayo ng mga matitinding pagbaha sa areas na ito. Kahit na may mahinang pag-ulan man tayong maranasan, ngayong araw
Since saturated na yung lupa, hindi na ito makakarga ng tubig, asahan pa rin natin na natiling mataas yung tsansa ng mga flash floods at landslides sa mga nabanggit na lugar. Kaya patuloy po tayong maging handa at alerto sa mga hazards na ito. For rest of Visayas, ay easterlies na yung magiging prevailing weather conditions natin. So, asahan na rin natin yung bahagyang pagtaas ng ating mga temperatura sa areas na ito. Asahan na rin natin yung mga tsansa ng brief afternoon rain showers or thunderstorms. Maximum temperature forecast para sa Kalayaan Islands ngayong araw, posibleng umabot ng 30 degrees Celsius. 31 degrees naman sa Puerto Princesa, 30 degrees sa Iloilo, 32 degrees sa Tacloban at sa Cebu. Maximum temperature forecast para sa Cagayan de Oro ngayong araw, posibleng umabot ng 31 degrees Celsius. 34 degrees naman sa Davao at 33 degrees Celsius sa area ng Zamboanga. At para naman sa ating heat index forecast ngayong araw, inasahan natin, heat index dito sa Metro Manila for today, posible maglaro mula 40 to 42 degrees Celsius. Highest heat index sa buong bansa, posible umabot ng 45 degrees Celsius, especially dito sa area ng Pangasinan. So makikita natin dito sa ating forecast heat index map, malaking bahagi pa rin ng Luzon as well as itong Visayas, since nabawasan na yung mga kaulapan na dulot ng ITCZ. Itong mga areas na ito, maraming lugar pa rin na makakaranas ng danger levels of heat index. Kaya paalala na lang sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa ating mga senior citizen o yung mga existing medical conditions na kung maaari iwasan po natin yung outdoor activities sa oras ng alas 10 ng umaga hanggang sa alas 3 ng hapon, dahil ito nga yung time period na kung saan ay tatala natin itong matataas na temperatura. Kung hindi man maiwasan yung outdoor activities na ito, ugaliing uminom ng maraming tubig, stay hydrated po tayo, magdala ng pananggalang sa init at manatili sa well-ventilated areas para maiwasan ang panganib ng heat stroke. Sa kalagayan ng ating karagatan, walang gale warning na nakataas, anumang baybayin na ating kapuluan, at banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Para naman sa ating weather outlook sa mga sunod na araw, so ating 4-day forecast, simula bukas araw ng Merkoles hanggang sa Sabado, inasan pa rin natin na magpapatuloy yung mga pag-ulan na dulot ng frontal system dito sa extreme northern Luzon. So Batanes at Babuyan Islands, possibly itong northern portion ng Midan Luzon, makakaranas tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorms sa mga susunod na araw. So dulot po yan ng frontal system, muli ito yung boundary ng mainit at malamig na hangin. At inasahan natin na starting tomorrow, araw ng Merkoles hanggang sa Huwebes, ay mas mababawasan pa yung mga pag-ulan na dulot ng ITCZ. So improving conditions or improving weather conditions sa ating inaasahan dito sa area ng Palawan, Visayas at Mindanao. Mapapalitan yung ITCZ ng pag-iral ng easterlies o yung mainit na hangin galing sa Pacific Ocean. So improving conditions over the next for the next 2 days over most parts of the country. Pero ngayon pa man, dahil sa easterlies, madalas pa rin or mataas pa rin yung tsansa ng mga afternoon rain showers or thunderstorms, hindi lang natin inaasahan na magtutuloy-tuloy yung mga kaulapan at pag-ulan. Pero starting Friday hanggang sa Saturday, so towards the end of the week or over the weekend, inaasahan natin na unti-unti nang magpaparamdam or iiral yung tinatawag nating southwesterly wind flow. Ito yung panimulang hangin umiihip bago southwest monsoon o yung hangin habagat. So itong southwesterly wind flow, in short, ito yung hangin na nanggagaling sa timog kanluran. Inaasahan natin na makaka-apekto ito sa western section ng Luzon starting on Friday. So sa nabanggit na lugar, itong western area or western section ng Luzon, towards the end of the week or over the weekend, asahan natin na mas tataas yung mga tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. So mataas sa tsansa ng kaulapan, mataas sa tsansa rin ng pag-ulan na ating inaasahan over the weekend. So itong western section ng Luzon, in particular, itong area ng Palawan, kasama dyan itong area ng Occidental Mindoro, itong western Calabarzon, Cavite at Batangas, possible dito rin sa area ng Metro Manila, Zambales, Bataan at Ilocos Region. So itong western Luzon, in general, towards the end of the week, asahan natin ang mataas sa tsansa ng mga kalat-kalat na pag-ulan at pagkulog at pagkilat na dulot ng southwesterly wind flow. So sa ngayon, wala pa tayo official na deklarasyon ng simulan ng tag-ulan, no? Pero inasahan natin in the coming days, dahil nga posible nang umiral itong southwesterly wind flow sa western section ng Luzon, asahan natin na mas dadalas na
yung mga pag-ulan throughout the day. So especially sa late afternoon to evening, mas madalas na yung ating thunderstorm activity. Meanwhile, sa nalalabing bahagi ng ating bansa, so itong eastern section ng ating bansa, eastern section ng Luzon, malaking bahagi ng Visayas, malaking bahagi ng Mindanao, magpapatuloy pa rin yung pag-iral ng easterlies. So mainit at maalinsangang panahon pa rin ang ating mararanasan. Sasamahan lamang yan ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Haring araw sa Kaminilaan ay sisikat mamayang 5:26 ng umaga. Lulubog naman mamaya sa ganap na 6:20 ng hapon. Para sa karagdagang impormasyon kung sa ulat panahon, lalong-lalo na sa mga thunderstorm advisories or rainfall advisories na posibleng i-issue ng ating mga Pag-asa Regional Centers sa ating mga lokalidad, ay follow kami sa aming social media accounts at DUST_Pag-asa. Mag-subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel sa DUST Pag-asa Weather Report at palaging bisitahin ang aming official website sa pag-asa.dust.gov.ph. At yan lamang po ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Magandang umaga sa ating lahat. Ako po si Dan Villamil Lagulat. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Kay malingaw ka sa pagkaturog mo, asin sa pagmata. Kamusta mo sinunod ang puso ang maturo sa idulot mo sa Diyos, aming matiwasay ang satong pagkamo. Takot madumana, babayaan ka. Saan daw sa banggin, antes ang maturo, sarong inagrangay, idulot mo sa Diyos, aning matiwasay ang satong pagkamo. Takot madumana, babayaan ka. Serbisyo Asin Reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Ikaan burak nin sa mong banwa. Salamat Tabi Pag-asa. Lalata may pig reply lang ako. Muminahanga. Yan Tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang magiging kamugtakan kang panahon. Ikaan burak nin sa mong banwa. Kay Idol Sir Jerbien Bolaños Borillo. Good morning. Kay Maria Ana Bursal. Kay Ma'am Bers Lyander. Sagay. May Machaya, Ma'am Ching Praxigio Floriano. Good morning. Mas mutunay kang prinsesa. Alas 7:31 mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time. Pasalamatan ta na muna
Ikaan Ang satuyang mga katuwang digi sa programa, syempre yaon po dyan ang MBY Dormitory. Gabus ka MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madali sana yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sa mga naghanap tabi ki dorm, boarding house, dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. sa lawas mo Kay Madam Aileen, thank you. Ingat po. sa puso mi ika Siyempre, ang programa nga nidara po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungao, kang probinsya ni Nalbay, sa mong City Councilor Riner Burse, kang syudad ni Tabaco, daraga Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Minahal Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Kapart Abila kang Malinaw Albay. Siyempre, kasabay taman ang Capos Bilo Lotto Outlet. Tukas Diyan yan sa Barangay Tinapi, Poblasyon Malinaw Albay. Diyan po kamo magtaya sa loto. Baku sa waiting. Nganing maataman ko And syempre mga tugang katuwang taman ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services na makukuha yan dyan sa Zone 5 Balading, Malinaw Albay. Kay puan po nindonin mga iron works, sliding door, sliding window, roll up door. Ibaad na Apodan nindo ang tagsadiri na si Sir Ruben Cantillo sa sayang CP number 0912-295-6339. ipag ako Yan po ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Yan sa Zone 5, Balading, Malinaw Albay. Sa hampang lang yan kang Malinaw Catholic Cemetery. Thank you! may gusto ka sa kuya Ala sige! sabihin mo na Alas 7:33. ibaad na Ang sa tuyang Philippine Standard Time, mga tugang, mga kabayan, day po magarali Mabalik lang po kita. magtapat Makalipas lang po ining importante sa nang pagiromdom. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maniba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kang albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tunta ka albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag ka nalbay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon ka nalbay, sabayan ta. tudikan albay sa iyang inaksunan mga programang magagayon talaga matibay na congressman sa kauswagan gabos niya gigibon para sa satok salamat kong Joey sa pagpadaba Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo
kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Balik na tabi kita mga tugang alas 7:36. Ang sa tuyang Philippine Standard Time oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City Open for Transient po sinda. Hirigman mga tugang ang oras na yan daraman po sa tuya ni Governor Ate Glenda Ong Bungao kang probinsya ni Nalbay. City Councilor Riner Bursi kang syudad nin Tabaco. Cons Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abila kang Malinaw. Siyempre kasabay taman dyan ang Capos Bilo Lotto Outlet and ang Arcantillo Steel and Aluminum Fabrication Services. Makukuha yan dyan sa Zone 5, Balading, Malinaw, Alban. Good morning! Kay Chaknor Capos, siyempre kay Chued, sa Capos family dyan sa Labni, good morning. Kay Maria Elena Yamamoto. Mga tugang, ako man po girarean sa indong lingkod, Manny Moxea po ini, si Mr. Hulbutana. Martes po kita ngunya, pet sa 27 na po kang bulan na Mayo taon 2025. Pag Martes, igwa po ki mga regular session an sa tuyang mga sanggunian. Yo, dyan sa sanggunian kang Bakakay, dyan sa sanggunian Panglunsod kang Tabaco, dyan sa sanggunian Bayan kang Malinaw, may session man dyan. And at siya na hapon dyan sa sanggunian Panlalawigan ng Albay. Trabaho, balik po na sa trabaho, Sir Pedrito Perez. Tapos na tabi ang eleksyon, tapos na po ang politikahan. Ngunyan ang atubago nindo, atupagon tabi nindo, ang sa indo pong pagserbi sa bayan. Yung baga ang pigsasabi nindo, maserbi ka mo. Padagos po nindo ang serbisyo. Maski ano pa man so resulta kang eleksyon, kung sinwerte o day sinwerte, magserbisyo giraray. Tegwapa po kamo hanggang sa Hunyo 30. Yo, kahit sana, trabaho giraray. So dapat riparuhon na. Yo, sige tabi mga tugang, doro-diretso na kita. Serbisyo asin reparo, kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Sige tabi mga tugang, alas 7:40 na. Pakibati databi si Dan, dyan tabi sa Labnig. Si Dan nasa nanyaon dyan adi sa Labnig. Sige, good morning tabi sa imo Dan. Mga tugang, so singil kang konsumo ta naman sa kuryente sa Aliko. Igwa tabi ki kadiit. Kadiit. Padit-dit sa nampay tanaw. Kada kaaging bulan, igwa man po ki kadiit na paglangkaw kan sa tuyang babayadan. So ngunyan, igwa na naman po ki kadiit. Last month pero ito, pinatana sa nakita kang anong bulan ito so nagbaba so singil kang kuryente. Mga Pebrero siguro, o kaya Marso. Pebrero ba yun? Na nagbaba sa kuryente ta, o kaya pun Enero. Ngunya na pira ng bulan, halos naglalangkaw naman tabi Chaknor. Ang rate ngunyan sa mainland para sa residential nasa 9.3713 per kilowatt hour. So 9 pesos labi.
per kilowatt hour, halimbawa, o kung i-round up mo na ining 10 pesos, kung nagkonsumo ka ki mga 300 kilowatt hour per month, may 3,000 kang babayaran sa imong nakonsumo. Paano kung sobrang 300 ang nakonsumo mo? Tabata ngunyan baga mainiton. Tigsararong electric pan. Yo. Pigsararong electric pan. Nakatutukon sa mga kababayan niya to kasi mainiton nga ni. O paano kaya ni kung may aircon ka pa, may rep. Nako. Magugulpi ka man ng gadadi. So yan po sa residential. So mga sa low voltage, nasa 8.3909. And so mga high voltage, mga tugang, nasa 7.0862. So digdi kita sa residential. Yan. Sa mainland, residential nasa 9.3713. Now yun yan. Masalang kao tabi ang singil kang kuryente sa mga isla. Sa isla, ang residential nasa 11.0876. Nasa 11.0876. So mga low voltage nasa 10.5190. Yan sa isla. Mahal baga ang kuryente sa isla kaysa mainland. Tagrabe bagang iaragihan kayan. Maray nga ni Taigwa na ki substation dyan po sa Santo Domingo na iyo man po ang nagsusupply na kang kuryente pasiring po dyan sa isla kang San Miguel. So mga isla kang Bakakay o dyan sa isla kang San Miguel. Maray Taigwa na sindang substation and medyo okay na ang sindang supply kang kuryente. May substation na sindang bago dyan. So, iyan tabi mga tugang ang panibago na naman na isipon ta. Bata ngaya o mariding bagayan pagkatapusan na kining bulan na Mayo. Ang barayadan ta kang first week kang June. Isus, grabe ang bayadan ta sa bulan kang Hunyo. Chanor. Ang inot na babayadan mo sa kuryente. Ngunyan kaipuhan mo na magbakal ki mga gamit kan mga estudyante. Tama balik eskwela na. No rin subalik ang eskwela, Hunyo 16, tama ba? June 16 ba? Yung balik eskwela. Grabe, ang gagastusan ngunyan na bulan kang Hunyo. Kan sa tuyang mga kababayan. Sa gamit pa sa nakang eskwela, mga estudyantita, talagang mapapaaray ka na. So uniform, so mga notebook, so bag, so sapatos, Sus Maria Yosef. Bata ngaya ta, ubos na ngaya so paipit. Grabe na naman tabi kay ni ang utang digdi, utang duman. Pag-arog baga kay ni, ang sabi kan nadadangog ko tabi, Chanor, so mga may edad baga sa to. So pangalulula ta. Pag-arog ngaya kay ning bulan na Hunyo, Hulyo, tingatingon ngaya. Tingatingon ngaya ang buhay ta. Baga grabe ang lubugon ang kwarta. Dipisilon hanapon ang pirak pag bulan kang Hunyo. Arba kan sa mga nadadangog ta sa mga lolo-lula ta ka ito. Happy Fiesta tabi, San Vicente. Fiesta sa dispiras ngunyan, sa agam fiesta tabi sa San Vicente adi. Happy Fiesta na sana sa Indo. So makarumdum sana. Pag malugaran di pasyaran.
Pero day ka mo pod kaini. Day ka mo laom na pag inimbitaran nindo ako 100% maabot ako dyan. Dakol na dadagit sa kuya pag may nag-iimbitar. Minatuga ka sa nangay. Day ka man minato nga. Bata nga may linain na ako digdi para sa imo. Nadadagitan lugod ako. Ika ngaya supladuhon ka ngaya. Pigimbitaran ka na ngaya. Oh. Day ka pa ngaya nag-abot. Pasensya na tabi. Ha? Ako kaya bako man ako mahilig talaga makipamista. Ako pwede ako makipamista maski so barong-barong sa nangarong okay an sa kuya. Pero kung ngaya so bako man talaga, bako ako mahilig ko di saro sa mga pig-ano ko diyan. Maluya na ako magkakaan. Buda nag-iingat na ako kan mga pigkakaon ko. Bako man sa suplado ako. Nakulan na dadagit sa kuya na may nangingimbitar, nag-arapod na. Ayin ka na ngaya. Sabi mo ngaya, madigdi ka ta. Bata ngaya gusto kang mahiling ngaya ni Lula. Gusto ka, yugon man tabi siya, no? Gusto ka ngayang mahiling ni Lula. Paparadangog ka sa na ngaya sa radyo. Oh. Dahil ka man niya nagtunga bata ngaya pinatusan ta ka na ngaya digdiki imbutido. Dahil ka mo kaya. Pasensya na tabi. Basta ako, baala na kung halimbawa malugaran. Bayay sa nanindo. Basta ako pwede nindo ipasyaron. Ipasyaron na sa nindo tapos ipadara nindo sa anini parcel nganing gibo na parcel. I-deliver na sa araw. Yo. Di happy fiesta tabi sa mga taga San Vicente. Balikan ta su Restoryata ta. Pagbulan bagada kining araw kini tingating. Yaon dyan su ngaya isang la su araw kini. May uralahas isa sangla ta. Dipisilon nga ni anapon ng pirak pagbulan kang Hunyo. Tahalos mga tugang kadaklan kita nangangaipo. Warog kayan lalo na sa mga aki na ngaya mag-eskwela sa private school. Sa private school baga may tuition lalo na pagkuliyo. Sus Maria Joseph. Ang tuition diyan gurano. Pribado. Dahil man nakalawag ngaya sa public school. Minsan sa public school talagang pahirapan din. Pag entrance sa test pasa na, dahil ka na. Tikdag na susay mong aki, alangan man na dahil mo pa eskwelahon, o di mapipiritan ka sa pribado. Iyo tabako man gabos na kukumudar kan sa tuyang mga public school. Maray kong makalaog sa mga community colleges. Kasi dyan sa community college, libre man ang tuition. Kasi ang pundo man po dyan na pigagamit, halik man sa gobyerno. Kaya importante yun sa may mga community college kada munisipyo. O dyan sa Tiwi, established na maray dyan so Tiwi Community College. Nagpun man yan sa padikit-dikit padit-dit pero ngunyan kadakol na tabian mga produkto kang Tiwi Community College. Permi man pati parasado pag-abot sa mga board exam. So mga produkto dyan kang Tiwi Community College. Sain pan may mga community college dyan sa First District o dyan sa San Jose. Diyan sa malilipot, San Jose Community College. Yan na duwang munisipyo dyan sa First District. Ang maurag na ang established na susendang community college. Ang tabako, dahil man naglagki community college, syudad kundi importantihon ko ta na igwa pa ki community college, apwera kadso sa Bicol University.
So sa gobyerno man na eskwelahan. So importante yun yan kasi pag sa mga chikiting ta, sa mga estudyante, dahil sabay duman sa standard kang so sa exam kang sa pampublikong eskwelahan, tsa dilchente, di at least may mapasiringan lamang na community college na libre lamang ang tuition. So ang isipon na sanakan mga magurang so puro pamasahe. Tapos yung mga date na guro gastos. Maski na nga ni libre bagang tuition, kaipuhan pa man girarainin imo, pirak, pag nagpapaklase sa college. So importante yun ko ta na magayunon ko ta kung kada siguro LGU, igwa po nin mga community college, magayunon kung araw kayan kasi dahil na marayo so sa imong aki, dahil na maduman sa halimbawa sa Legazpi, dahil nakalaog sa mga pampublikong eskwelahan ngaya dyan sa First District, mapaligaspi ka pa. Siguro anong pamasahe? So oras, grabe ang perwisyo. So magayon ko ta na kung dyan sa na mismo. Dakulaon na tabang yan mga community college. Silinganin do yan na tiwi tapos yan na malilipot. Halos ang mga estudyante dyan sa duwang community college na yan, tigbaranga-banga ninda sa mga iba pang munisipyo o dyan sa First District. O sa mga taga Santo Domingo, mapili na kiskwilan dyan na sa San Jose. O Santo Domingo, Bakakay. Tawara pa man ki, ay gwa na Santo Domingo nagpo naman so community college dyan sa Santo Domingo pero nagkadit pa sa ng course kaya saro pa sana, kaya nagpupun pa sana sinda. So mga taga Bakakay, madalagan po dyan sa San Jose Community College. So, taga Tabaco, may mga taga Malinaw na nagkaklase po dyan sa San Jose Community College. Parehas man yan dyan sa Tiwi. Igwa dyan ki mga taga Tabaco, igwa dyan ki mga taga Malinaw na nagkaklase po dyan kasi mas harani na po sinda. Kung halimbawa taga Malinaw ka, o di duman ka na sa Tiwi. Kundi kadakol naman ng mga estudyante. Bata may standard na rin. Day ka man basta-basta magkaklase dyan tabi Sir Javier, kung day ka man mapasar duman sa entrance test, tayo man nga pwede nga basta-basta ka digdi maglaog, maagi ka mon muna sa proseso kasi scholar ng bayan ka. So yan tabi mga tugang importante hunyan yan, kaya ngunyan na bulan kang Hunyo tsa Delchente. Iyan iso pigsasabi sa tuyak ito, nadadangog ko lang ini sa mga lolo-lula ta na pag-arog nga kining bulan, Hunyo, tingating na maray. Dahil mo maaraman pati kung saan ka mautang. Kasi pag nagutang ka, sayumahan ka kasi kaipuhan maninda supirak. Garastusan. Kumbaga, ang kaban kang kada pamilya, bako palaog, paluwas. Tayaon siyempre ang mga aki patingon yan iba na dahil yan mga klase pag bago ang bag may ibangon yan ng mga estudyante na dahil nga ako ma-eskwela pag bako ngaya bago ang bag ko, bako ngaya bago ang uniform ko, bako ngaya bago ang sapatos ko, tamakasupog kakarantsawan ngaya ako, ibubuli ngaya ako kan mga kaklase ko. May mga arog po kaya. Maray na sa nakuta na so, may mga aki na matyaga talaga, ang purpose lang is magklase, nganing makatapos, anong labot ko ngaya kung ibuli nindo ako. Basta ang purpose ko digdi magkapag-adal, makatapos, naday ko pigpapasakitan ang sa kuyang mga magura. Igwa kay arog kaya. So iba man, ang purpose man sa nakang pagklase, kag ibang aki, magliwaliw. Magpasali. Dahil ngaya ako malawag ta. Bako ngaya bago sa uniform ko. Bako ngaya bago sa bag ko. Dahil ngaya akong cellphone. Mabibilang muna sa nangunyan baga sa mga aki na
Grabe ang tiyaga. Maski daing cellphone, minsan nga ni paraknit ang uniform, minsan su sapatos na baratuhon sana. Ang purpose ninda so makatapos ninda sa pagklase, bihira na kayan makahiling kita. Tangon yan, grabe na ang pasalikan mga aki. Ha? Day pati ang mga klase pagdaing maray na balon. Sus Maria Sip na mga aki, kami kay ito iba. Kaipuhan mo tabi kay ito na magsakripisyo ka. Ay kulang pa man kay ito sa mga eskwelahan dyan sa First District, kaya kami kay ito sa Legazpi. Ang eskwelahan kay ito, mga 90s, pag nagkuliyo ka na, pag day ka nakakuha dyan sa First District ipang publikong eskwelahan, mapribado ka sa Legazpi. Sa Legazpi ka mga klase. Kaya masortihon ngunyan sa mga aki na kada munisipyo ngunyan, igwa na ki mga community college, igwa ng haraning mga eskwelahan, na day ka na marayo. O sa pamasahe pa sana Legazpi, gura ano na. Halimbawa, kung Legazpi ka, halik kang tabako, gura anong pamasahe kaya? Balikan. Uro aldaw tabi ang Sir Javier. Hanggang Domingo, may klase ka. So pamasahe gura ano? Grabe. Grabe ang gastos kan magurang. So pamasahe, so balon, so uniform, so tuition. Kang ino. Halos kay ito, mga tugang, ang aramin ni Tianor. Araman ni Tianor. Kaya ito kaya, dahil man ki mga libreng eskwelahan ka to. Kaya masurtiho na ngunyan sa mga estudyante, na kamutabi mga estudyante ngunyan, libre na tabi ang pag-adal nindo. Kaya dahil nakamukirason, na dahil kamo mag-adal, dahil na kamong rason na dahil kamo makapagtapos, dahil kamo na rason para makapagkuliyo. Libre. Samantalang kami kay ito, pag dahil kang pang tuition, dahil ka makakaklase. Tabako man libre. Hilingan ngunyan ang pagkakaiba. Kaya nasa mga estudyante na sana, kung bublay, kung hugakon, ang estudyante talagang day makakatapos. Tayao na. Libre na. Kami ka ito, kaipuhan mo talaga maging uwata. Yugon man, nagbabayad ka. Pero bibayadan ka ito pag abot ki kada semester. Kung nakapira kang units, per units pati ang bayad. Makulog sa bulsa ka ito ang magpaklase. Kaya kan mga panahon may bibihira ka ito sa mga nagkaklase matateriuson ka ito ang tao. Teriuson ka ito ang tao. Maray nga ni ako scholar ako. Sir Javier, pasalamat ako, scholar ako. May nagpaklase sa ko. Kaya ako, mahinguwa ako, paano tayo nito kung dahil man sa kuya maog man sa school, so nagpaadal sa kuya, di, baka dahil na ako kayo ni pautrohon. Baka sa second sem, o kaya sa sunod na taon, dahil na ako kayo ni sponsoran ta. Maluya nga sa performance mo. Bata, so, nagpaklase sa kuya ka ito, talagang pigmo-monitor, pati sa grade. Ilingon ko daw ngayon ang grade mo. Ilingon ko daw ngayon ang grade mo. Bata ako kay ito, Tianor, ang pahit ko man sana, basta makapasar. Kaya lang, may average na kaipuhan mong ma-maintain. Nganing duro-diretso ang pagpaklase sa imo. Sus Maria Josep. Kaya sabi kang magsunog ka ng kilay. Suluon mo kay karaba. Direct din Diyos, nakatapos-tapos man kita. Ugmahon man so nagpaklase sa ko. At least nga tultul ka man palad nga. Iyan ang pagkakaiba kang inot. Kaya ngunyan hilingan nindo.
dai na kirason ang sarong estudyante na dai ka makapag-adal, libre na nga ni. Libre. Tapos, dai ka pa makatapos kang pagklase mo. Libre na nga ni. Yan. Yan, sala na iyang kan mga estudyante. Kung kang inot na panahon, ay nako. Pagday ka nakapasar, siyempre, dadagitan ka kan magurang muta. Nagtituition ka baga, mahalo ng pigbabayad mo, tapos pamasahe mo pa, pabalik-balik. Inda. Pagdai nakapasar sa exam, Daniel B. Peña ang bagsak. Yun na yan, sabi si Javier. Kung taga First District ka, pero yun na nga niyan. Pribado iyan. Talagang matuition ka, mabayad ka. Yan ang problema pag di ka nakalog sa pang-publikong eskwelahan. Bagsak ka sa private. Ngunyan, mas dakulaan sa imong magagastos pag nasa pribado ka. Yan ka nginot ang mga maurag na eskwelahan dyan sa tabako. Pag di ka nakalog sa pampubliko, Daniel B. Peña ka. Dakulon man dyan ang mga nakagraduar na produkto man kan Daniel B. Peña. Yan ang pinakasikaton man kay itong pribadong eskwelahan. Dyan sa syudad kan tabako. Pag di ka talaga nakalog sa pampubliko, dyan ang bagsak mo. Pero dakol na mga professionals na produkto tabi ang Daniel B. Peña. Okay, sige ta garigwa mo na kita ki signal, maalanganin kita. Day bali ta palaogon ta na tawrawang nakalusot na sa tuyang pagiriba. Alas 8:03 po, mga tugang sa tuyang Philippine Standard Time, may dugang kitang impormasyon dyan sa luwas. Nasa linya si Sir Tony. Sir Tony, maray na aga sa imo, please come in. Yes, kami Sir Mox, good morning. Sinan Diyos maraming pagkaaga sa tuyong mga parantabay. Pasensya ka na, sinamantala ko na tanganing urawang nakalaog. Yung gani ang sabi ko, bata dipisilo, tatadawin nita pakatapos ng dipisilo na makalusok. Roger, iya ko, samantalahon ka na, urawang nakalaog sa tuyang nakalusot kita sa linyang ino na pagkaaga. Kumusta mo nang sitwasyon dyan sa imo, ang panahon dyan sa imo? Kumusta? Digdi sa tuyang area of responsibility, marayan sa tuyang kamugtakan, matarangkilo, o yan nagluluwas pa sa nasiharing araw. Pero naguran man dyan sa imo? Kasubago, binaribiman din sabi siya mo. Iyo mano lamang so alingahot, grabing alansangan, gari, alingahot na pengura, gari. Roger to that. Kasi alam na ba ka naman. Okay. So, sa mga dugang na informasyon tabi Sir Mox, tangali nang masiguro man tabi Sir Mox, katakot din kaya hindi pagkatabi Sir Mox na, so kasasarong report ko, kasasarong aldaw, mano na po duman sa mga ekipahe, kan sa tuyang mga kapulisan, ngunyan naman, ipinagsairarom or isinagibo ining disaster training. Kung sa intabi Sir Mox, ipinairarom sa 5 aldaw na disaster preparedness, search, rescue, and retrieval operation seminar ang maabot tabi Sir Mox sa 50 personahes kan Police Regional Office 5 puon tabi ini Sir Mox sa hapon sundo kini Mayo 30 sa presenteng taon. So dyan iyan sa PRO 5? Roger? Dyan ang sa PRO 5 sa Police Regional Office. Roger to that. Kung sa intabi Sir Mox, sigon sa pag-ipagaw na ita kay Police Lieutenant Malu Kalabakid, so inibagang amiga tama nini, tagapagtaram kang PRO 5. Ang mga participanting police, ang halik tabi isa manlain-lain na provincial at city offices, kan PNP Bicol. So ibig sabihin tabi Sir Tony, may mga participants na hali sa mga MPS City Police Station sa buong Bicol Region. Roger to that. Pagpadala sindaling mga personahes ninda, nangani lang mag-attender, digdi siya kaunang bita ng training. Kung saan sigun kay Kalabakid, ang training, ang pinagsarong
theoretical instruction Mhm. na may hands-on practical exercises sa nila iti real-life disaster scenarios tangali nang ma-enhance ang tactical proficiency at in response capabilities kan Bicol Police. Kung saan matapos kan training, ang mga nagpartisipal tabi di Sir Mox, ang matang training man duman sa indang mga respetibong lugar para mahandaan ang planong pagbilog ng sarong disaster response team digdi sa probinsya kan Bicol. Yan ang maurag paghali dyan sa region. So participan sali sa NPS, siya man ang matro di eko kan sayang pinagtrainingan, Roger, dakulang bagay-bagay ini Sir Mox, lalo na ngunyan na may mga MPS kitang kulang sa tao, at least saro or dua na personal sali sa indang matinder duman, and then pagbalikin puro bit-bit maninda so sa indang mga naokdan duman sa dinibong training nila. Yan ang maurag tabi, Sir Tony. Roger, yung adin ining nagkapirangal daw na and sigurado kita na kadakol na mga outdan at sa ang dadarahon, ihiras man sa indang pagbalik sa indang mga respetibong lugar. Very good. Kung sa inta, Mr. Mox, sabi na nga kanakagin man ng simana, ang Bicol PNP, nagkaigwa ba ding inspeksyon and nagsagibo ding assessment sa mga disaster equipment and tools para mahiling kung ano pang kulang na gamit ang dapat nindang mapaunan. So, yan ba, Mr. Mox? And sabi ito na nga marahay na balita sa luhay-luhay na, sabi ito na nga antes pa magabutan taguran, yaon na ining mga training na pinagsasagibo pagreparo ng mga ekipahe saan sa tuyang mga kapulisan. Tanganin ng pagduminabot ng ano man nakasining kalamidad, nakahanda tabi ikita si Mox. Okay, sige. So yan ba, Mr. Mox, mga dukang pang informasyon, halibigis sa Queen Lokasyon Patrol numero 2, Tommy Kilisday, Kasurog, Kambicolano, worldwide. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Salamat. Very good. Tabi yan na pinagigibo kang Police Regional Office number 5. Ayan mga pa-training na yan kan sa tuyang mga kapulisan na hali po sa iba-ibang mga municipal police station, city police station, nganing sindaman so magturo na pag-abot sa indang mga police station. At taday man yan pwedeng maubos pasiring duman dyan sa PRO 5 na mag-training, maubos so taon niya dyan sa municipal police station. Importante yun yan. And gunyan, pagkatapos kan training ka ito, di siya naman magiging instructor, magtuturo man duman sa mga pagiriba o dyan sa indang mga police station. Very good. Sige. Mga tugang alas 8:10 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Break mo na kita ha. Sarabay tabi mo na kita sa Horacio Impirata. Horacio Impirata, laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mi na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan,
as iniba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.